Masih ingat review Minitech ID soal mechanical keyboard dari Digital Alliance yaitu Mekazi Premium? Belakangan ini Panji membeli mechanical keyboard baru dari Aula yaitu Wings of Liberty Plus. Gimana sih performa dari Wings of Liberty Plus ini? Apakah karena harganya yang murah membuat keyboard ini murahan? Mari kita review. Di dalam paket penjualan Wings of Liberty ini, Aula memberikan satu key puller, kartu garansi, dan juga manual yang berisi beberapa mode LED. Ada yang aneh dari manual ini, yaitu beberapa mode LED-nya tidak cocok sama sekali dengan yang ada di manual. Lanjut ke bagian desainnya. Wings of Liberty ini menggunakan layout keyboard full size dengan tombol enter yang sedikit lebih besar. Bagi kalian yang suka gonta-ganti keycaps, mungkin hal ini akan mempersulit kalian untuk mencari keycaps lain untuk menggantinya, untuk menyesuaikan tombol enter yang besar. Keseluruhan bodi keyboard ini berbahan plastik yang lumayan tebal. Bodinya terasa solid dan juga lumayan berat, sekitar 1,3 kg. Wings of Liberty ini juga dilengkapi dengan detachable wrist rest yang berbahan plastik juga. Walaupun tidak terlalu besar, namun sudah cukup untuk menahan pergelangan tangan kalian. Wrist rest ini menurutku lebih cocok untuk tangan Panji yang berukuran sedang. Kemudian di bagian bawah keyboard ini ada 4 rubber feet dan juga tingginya masih bisa di custom dengan adjustable height. Kabel Wings of Liberty ini tebal dan nggak braided, tapi udah dilengkapi dengan velcro yang memudahkan kalian untuk cable management. Ujung USB Wings of Liberty ini gold plated, jadi anti karat. Sayangnya kabel ini tidak detachable dan juga tidak ada opsi untuk routing kabel. Keycaps yang digunakan dari Aula Wings of Liberty ini berbahan dasar ABS dan juga double shot injection. Fitur-fitur yang tersedia di keyboard ini lumayan banyak, seperti N-key rollover, Windows key lock, dan multimedia function yang ada di bagian tombol F1 sampai F12. Di bagian atas dari arrow keys ada beberapa profile LED yang bisa langsung digunakan dan juga diganti on the fly. Oh ya, perlu diingat, keyboard ini nggak punya dedicated software. Sebagai gantinya, keyboard ini punya 3 buah makro untuk custom LED. Tombol makro tersebut adalah F9, F10, dan juga F11. Jenis LED Wings of Liberty ini adalah rainbow color. Jadi, satu layer dari keyboard hanya memiliki satu warna LED doang. LED-nya juga bakal mati dalam kondisi idle selama 10 menit. Lanjut ke bagian yang paling menarik dari keyboard ini, yaitu switch-nya. Di Wings of Liberty ini, Aula memilih untuk menggunakan switch-nya sendiri. Tapi kayak kebanyakan blue switch lainnya yang ada di pasaran, blue switch dari Aula ini tetap tactile dan juga terasa clicky. Aula juga memberikan rubber dome yang berada di luar dari switch ini, membuatnya tidak terlalu clicky, namun tetap tactile. Rubber dome ini diklaim membuatnya waterproof dan juga melindungi switch ini dari debu. Fitur yang lumayan langka yang dapat ditemukan di keyboard dengan harga 400 ribuan. Dengan actuation point 1,9 mm, actuation point-nya lebih pendek daripada switch blue lainnya dari Kailh, Outemu, maupun Cherry MX. Keyboard ini juga sudah 100% anti-ghosting dengan 104 key rollover. Di bagian bawah keyboard ini ada saluran air. Jadi bagi kalian yang suka minum sambil ngegame, kalau tahu-tahu tumpah minuman kalian, tidak usah khawatir. Tapi jangan dipakai untuk mandi, karena garansinya akan void jika keyboard ini direndam dengan air. Lanjut ke bagian performance. Ada yang menurutku terasa aneh dari switch Aula ini. Mungkin karena adanya rubber dome di bagian atas dari switch-nya, membuat blue switch ini terasa seperti blue switch, malah seperti brown switch, dengan tactile yang lebih tinggi dan suara clicky yang lebih keras. Warna dari LED ini cukup terang dengan 7 level brightness, dan juga LED-nya bisa dinonaktifkan jika kalian terlalu silau. Now for the conclusion. Dengan harga 400 ribuan, Aula Wings of Liberty ini menawarkan sangat banyak fitur yang jarang dimiliki oleh keyboard dengan price range harganya. Build quality-nya pun tidak dipertanyakan menurut saya, karena kokoh dan juga ada wrist rest-nya. Walaupun tanpa RGB LED,
Menurut saya rainbow color-nya sudah cukup menarik dan juga cukup terang. Sayangnya beberapa toko hanya memiliki Wings of Liberty ini dengan satu varian switch saja, yaitu blue switch. Menurutku Wings of Liberty ini lebih cocok untuk setup produktif dan gaming kalian di rumah. Karena jika dibawa kemana-mana, Wings of Liberty ini lumayan besar dan juga lumayan ribet. That's it untuk review kali ini. Like video ini jika kalian menyukai mechanical keyboard, dan dislike video ini jika kalian tetap ingin stick dengan membrane keyboard. Kemudian jangan lupa untuk subscribe supaya tidak ketinggalan video-video selanjutnya. This is Aldura with Minitech ID. Thank you.